Betaturi nabi-nabi rasul Tuhan 25 Allah sebut dalam Al-Quran. Tak perlu nodum anudrawahi taulan, wajib hukum betaturi rasul Tuhan. Meruna bejutnya tikutnya ilmu Nabi sirtu 20 pederibe ledumpang ule Allah pejut dalam dunia lerutu leblan rojur ke rasul kun gure 25 yang wajib tatu sonama meruna bejut nyoi dikun nyoi ilme Adam Idris Nuh Saleh Ibrahim Lut Ismail Isa Yakub Yusuf Ayub Zulkifli Syu'aib Musa Harun Ilyas Daud Sulaiman Yunus Zakaria Yahya Isa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara Rasul 5 yang ulul azmi martabat tinggi Allah beri atul sabar Nabi Nuh Ibrahim Musa Isa Allah beri lenyan ke Nabi Muhammad Rasul Mustafa meruna bejut nyoi dikut nyoi ilme